Opgepasst, opgepasst! Eventuell musekalesch Feeler sinn an eisem Podcast bewosst net verbessert ginn. D'Kandidaten a Kandidatinnen an eisem Podcast si keng Sänger a Sängerinnen an och de Serge huet déi Stécker ni virdru geprouft. Dofir, wann dir e Feeler fannt, kënnt der e gär halen. Vill Spaass! Soll mer eng Kéier zu zwee e bësse probéieren? Ok. It's been a hard day's night And I've been working like a dog It's been a hard day's night I should be sleeping like a dog But when I come home to you I find the things that you do Will make me feel alright You know I work all day To get your money to buy your things And it's worth it just to hear you say You're gonna give me everything So why on earth should I moan? Cause when I get you alone You know I feel okay When I'm home Everything seems to be bright When I'm home Feeling you holding me tight Tight, yeah Dat do ass Early Beatles, he? Dat ass ganz Early Beatles. Wat, wat, firwat hues dat Lidd erausgesicht iwwerhaapt? Mat där Musek verbannen ech e bëssen d'Zäit, wou ech, wou ech ugefaangen hunn, kritesch ze ginn u sech, also Saache kritesch ze gesinn an e Bewosstsäin ze kréie fir, fir déi sozial Ongerechtegkeeten am Endeffekt. Also keen Idealbild vun enger lénker Dat ass kee politesche Song. Politik, dat ass kee politesche Song u sech, gell, mee et ass awer eng, eng Liewensrealitéit, déi beschriwwe gëtt an déi mat de Leit ze dinn huet a mat engem Aarbechter och, gell. I've been working like a dog. Sou eppes, ne? Jo. Dat passt och bei dech e bëssen. Ech kennen dech jo elo e bëssen. Du bass ëmmer am gaangen ze schaffen an ze wudderen an Multitasking an sou. Jo, jo, dat ass, ech sinn do en effet e bëssen, bësse geprägt vun enger Aarbechterfamill, déi awer am Fong, weess de, wéi vill Familljen zu Lëtzebuerg awer och iergendswann Richtung Mëttelschicht gaange sinn, awer nach ëmmer an deem iergendswou am Baueren an iergendswou am Aarbechterdéngens bliwwe sinn an, an eben wou dat och eng gewësse Valeur huet. Also bei menger Famill war dat esou, jo, do huet d'Aarbecht war eng grouss Valeur am Fong. Meng Generatioun ass eng vun deene Generatiounen, déi awer och ugefaangen huet, dat iergendswou a Fro ze stellen. Mee ech hunn dat a Fro gestallt punkto bezuelten Aarbecht. An ech hunn déi Aarbecht dann einfach onbezuelt gemaach, déi déi aner bezuelt gemaach hunn. Déi Grondastellung, déi ass, mengen ech, vill awer vun doheem komm, dass, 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 dass dat Bewosstsäin do war, eben do, dass eng Ongerechtegkeet do, verschidden Zeitunge waren doheem scho present, wéi Freier Krop oder Gréngespoun, Natur oder de Goart war ëmmer wichteg. A meng Eltere waren och bei der Grënnung vun de Gringen zu Déifferdeng dobäi. Dat heescht, ech hunn e bëssen schonn esou politesch Saache matkritt. Ech war wierklech ganz early souzesoen, och vu mengem Alter hier. Dat heescht, ech hunn dat, déi do Zäit war mech, fir mech éischter esou Sixième schonn, Cinquième, wou, wou dat ugefaangen huet. An op Troisième hunn ech am Fong mat der Schoul opgehale fir eben Aktivismus ze maachen. Wëll ech keng Zäit méi hat fir d'Schoul dee Moment. Huelt Äech net onbedingt e Beispill drun, kuckt wéi et bei Äech ass, mee. Sorry, ech hu keng Zäit méi an d'Schoul ze kommen, ech sinn Aktivist. Genau, et war e bëssen dat. Ech hat dee Moment, hu mer europawäit eng Klimawette organiséiert, do war ech aktiv gi bei der Jugend vum Mouvement Ecologique. Am Fong iwwer d'Lycéeszäit ass dat dote gelaf an et hunn och, et huet eng Frëndin am Lycée, eng Matschülerin matkritt, datt ech esou interesséiert sinn an huet grad als Studentin an der Bibliothéik vum Mouvement geschafft an du sinn ech op do engem Seminar gelant an dat do ass mer ganz vill scho méi bewosst gi wat ech vaguement iergendswéi wosst esou. Wéi eng Jore waren dat? Dat do war 98. Ah 98, jo. Dat heescht, ech hat do 16 Joer. An also nee, ech hat, ech hat 15 Joer, mee. A waren se doheem dann begeeschtert, dass de gesot hues, elo maan ech mol keng Schoul méi hei an. Ah, ech hat, ech hat d'Chance, dass mäi Brudder dat virgemaach huet an sech net esou gutt ugeluecht hat wéi ech. Dat heescht, ech konnt einfach eppes e bësse méi akzeptabel maachen, da war dat schonn ok. Mee ech hu jo Fräiwëllegendingscht gemaach, dat heescht, ech konnt, ech hunn, ech hu fir mech gesuergt souzesoen. Dat heescht, dat war de mannste Problem an An ech hat ebe schonn e Präzedenzfall an der Famill, dat heescht, do konnt et nach net méi schlëmm kommen. Also hien huet, hien wollt ebe Schrëftsteller ginn, dat heescht, hien hat net wierklech e Plang, mee dat war och eng interessant, en anere Wee ze goen. Dat heescht, hat och do en effet schonn, schonn e bëssen e Modell, datt ee Saachen anescht ka maachen. An jo, soss d'Begeeschterung doheem war awer, mengen ech, ech hunn ëmmer, ech hunn dat ëmmer fäerdeg bruet esou ze verkafen, datt een awer gleeft, datt ech dat iergendswéi hikréien an ech hunn dat jo och herno Gemaach. Ech hunn da meng, mäi Lycée nogeholl an sinn dann op d'Uni gaangen. A vill iwwer déi, dee Grupp vu Jonken, dee sech do zesummegetraff hat op deem Seminar an wou dann dorauser, dat war Jeunes et Environnement, an doraus ass Life entstanen, deemools nach d'Jugend vum Mouvement Écologique während zwee, dräi Joer. An mir hunn immens vill Saachen organiséiert, immens vill Aktiounen gemaach, och Camps organiséiert, wou och aner Gruppen zesummekomm si wéi d'Jugend fir Fridden a Gerechtegkeet. Déi ass vill duerch déi Camps och esou staark gewiescht an esou gutt zesummegehalen an huet da grouss Demoen organiséiert wéi géint den Irakkrich. When I'm home, everything seems to be right When I'm home, feeling you holding me tight Tight, yeah! A geet ëmmer esou weider am Fong, hein? Genau. Herno ass esou Fade out. Wat heescht dat iwwerhaapt, politesch bewosst sinn? Fir mech besteet dat aus zwou Saachen. Op der enger Säit aus dem Gefill, dass do eppes net, dass dat net ka sinn. Wat? Eng Wat kann net sinn? Eng Ongerechtegkeet, dass déi net ze akzeptéieren ass an dass Wéi eng? déi am Fong keng Fatalitéit ass. D'Ongerechtegkeet, dass déi eng eben, wéi an deem heite Lidd, musse wéi en Hond schaffen an anerer sech einfach duerch Kapitalerträg hiert Liewe kënne maachen an hir Steieren hin an hier kënne schiben, dass se, also nee, hir Sue kënnen hin a hier schiben, fir dass se keng Steiere musse bezuelen, dass eise Planéit einfach ausgeschluecht gëtt souzesoen. An dass, dass déi Schwächsten am meeschte fir alles dat, wat net funktionéiert, eben och bezuelen. Dat anert ass awer, politescht Verständnis kënnt da, wann s de dat Gefill verbonne kriss, menger Meenung no, mat enger Analys, mat Vernunft, mat dat do ass net, wëll ech e schlechte Jong sinn oder meng Elteren iergendeppes net gutt gemaach hunn. Dat do ass, wëll do Strukture sinn an déi funktionéieren esou an do si verschidde Leit, déi decidéieren, Net am Intérêt vu jidderengem, mee déi decidéieren eben, fir datt dat esou bleift, fir datt si Privileegien halen an anerer a vill méi Leit fir déi Privileegien am Fong matbezuelen. Ok, dat ass also d'politescht Bewosstsinn. Du hues dat Gefill, wat am Fong och wahrscheinlech eng Motivatioun ass, fir ze soen, ok, dat ass esou eng Roserei vläicht och, déi een huet, eppes, wou ee sech dogéint wiert. Impuls, Motivatioun. Jo, an och, also dat ass souzesoen Roserei, dat ass, dat ass ee Motor. An deen anere Motor ass awer och, mengen ech, dee bei mär ganz wichteg war, dat ass och dat, och déi angenehm Emotioun, déi, oder Gefill, dass ee, wann een zesummen eppes mécht, dass dat eppes schaaft an dass dat, dass dat Momenter schaaft, wou s de, wou s de fills, hei, Dat, do kann een eppes drun änneren, well mär konnte elo deen dote Moment zesumme schafen, mär konnte elo hei d'ganz Stad op d'Kopp geheien, well mer einfach d'Strooss zougemaach hunn an eng Party op der Strooss gemaach hunn an den Autosverkéier läit ebe brooch. An den, net fir elo d'Autosfuerer schäissen ze doen, mee fir, fir ze, fir ze soen, dee System kann net einfach ëmmer esou dréinen an esou dréinen an ëmmer méi schnell. Ouni datt se mär och eng Kéier als Mënsche soen, hei, dat do geet net méi a mir huelen eis elo déi Plaz hei a mir schafen eppes anescht. Do si mer bei der Aktioun. Genau, dat ass d'Aktioun. Also du hues d'Gefill, och Gerechtegkeetsgefill, Ongerechtegkeetsgefill, an dann hues de déi, wéi s de sees, muss de dat awer och analyséieren an e bësse studéieren, wéi fonctionnéiert déi Gesellschaft an wat sinn déi Problemer, déi do sinn. An da kënnt d'Aktioun, fir dergéint ze goen. Awer iergendswann hunn ech awer och gemierkt, jo, mee wann dat doten alles keen Ausdrock huet an enger Chamber an am politeschen Débat, dann, dann dréint dat ëmmer esou rëmderëm an dann den Impakt ass net deen nämmlechte wéi wann s de, wéi wann s de béides hues. An dat ass dat och, wat mech iwwerzeegt huet, fir bei déi Lénk aktiv ze ginn, well et fir mech eng Beweegung ass an eng Partei ass. An probéiert dat Spagat hinzekréien, béides ze sinn. An doriwwer halen ech och meng Motivatioun oprecht, wëll ech et zu Momenter awer och aner Saache maachen, déi fir mech ëmmer an eng iergendzwou roude Fuedem hunn, mee deen hunn ech dann net onbedéngt kannt virun 20 Joer, mee. Mee e war scho rout. Mee e war scho rout, jo. Och wann en nach gréng war. War nach e bësse gréng ënnert den Oueren. Jo, mee e war scho rout. War scho rout. Rout a gréng verdroen sech an deem Sënn. Normalerweis. Déi Gréng vun deemools verdroen sech ganz gutt mat dem roude Fuedem, mee. Kënnt zum Solo. So why on earth should I moan Cause when I get you alone You know I feel okay. Ech mierken awer och elo esou vill Joer wéi ech dobäi sinn, dass dass mer Saachen och bewierken. Ëmmer vill méi spéit wéi mer willten a wéi d'Leit et priichten. Mee eng Rei Saachen, mat deene mär ëmmer erëm kommen, déi maachen hire Wee. Weess de, elo huet esouguer d'DP an hirem Programm, dass de Pensiounsfong soll agesat gi fir de Logement. Ech froe mech, firwat se dat net schonn déi 10 Joer an der Regierung elo gemaach hunn, dovunner ofgesinn. Mee voilà, si hunn et awer elo mol bekäppt, da gären. Se solle sech gäre méi schnell un eis inspiréieren an déi Saache weiderbréngen, well dat Saache sinn, déi fir d'Leit gutt sinn. Also déi Lénk ass net um Pouvoir interesséiert wéinst dem Pouvoir u sech, gell, mee Zum Beispill um Gemengeniveau sinn ech absolut, wär ech absolut interesséiert, fir do och mat ze gestalten an déi Saachen och ëmzesetzen, déi mer fuerderen. Mir si wierklech net an enger, déi Saachen, déi mir eis iwwerleeën, déi sinn, déi sinn ëmsetzbar. Also mir maachen net einfach esou maximal Fuerderungen, wëll mer déi Radikalste wëlle sinn. Nee, mir maachen déi Fuerderungen, wëll mer eis déi wierklech gutt iwwerluet hunn an esouguer probéieren esou ze maachen, dass dass en déi aner schwéier kënne soen, nee dat doten, dat geet guer net, fir dass déi Idee säi Wee ebe kann goen. Net fir eis unzebidere fir an eng Regierung an dann an där Regierung ze sinn an déi Saachen net kënnen ze maachen. Da gi mär net mat an eng an de Pouvoir, dat ass kloer. Ass d'Gesellschaft am Allgemenge méi no riets geréckelt oder sinn awer Ideeën, Bereetschaft an Humus do fir déi méi lénks Ideeën? Also déi riets Tendenz, déi ass absolut do. Dat kann also net nëmmen extrem riets, mee och biergerlech riets, sou dat dat weisen, wann s de déi Parteien zesummeschléiss, ass et an de Wahlresultater ass et zum Deel en och europawäit en Trend. Mee et ginn awer eng Rei lénk Ideeën, déi hire Wee awer och an de Mainstream gemaach hunn. Dat heescht, et ass net een, mee et ass ëmmer geféierlech och, dat ass och een Aspekt mat de Beatles esou, wann s de, de Kapitalismus huet dat jo total integréiert gehat, déi Sixties, Seventies esou. Si sinn och zu Gronn gaangen am Fong un hirem eegenen Erfolleg souzesoen. Genau. An dat heescht, du muss ëmmer, dat ass en Effet, du muss ëmmer oppassen, wann de, wann eng Idee säi Wee geet, da muss de och erëm oppassen, ass dat da wierklech déi Idee an, oder ass et just d'Fassad dovunner? Puh, dat ass net einfach e Lénken ze sinn, dat do héiert sech un ëmmer nees a Fro stellen an esou. Ja, genau. Ass et esou? Gutt erkannt. It's been a hard day's night. Iergendwéi sou. Merci. Merci där. Du hues mech zum Sange kritt, also ja. krass Leeschtung. Ja, ja, ja. Konns, bass schlecht derlaanscht komm. An lo geet et lo, When I get home to you, I find the things that you do will make me feel alright. Bass de awer dann och frou fir heiansdo doheem ze si bei Leit? Jo, jo. Déi dech dann einfach, wou s de dech wuel spiers dann einfach. Jo, jo, absolut. An alles kanns vergiessen. Jo. Hues de dat och an dengem Liewen? Jo, jo, jo. Manner esou dat Bild, wat do esou dran ass, dass d'Fra eleng doheem ass. Jo, dat ass e bëssen nach fofzeger Joren inspiréiert, dat do. Genau. Merci, Gary. Merci, Serge.